Mienh muoz-doic, ih jaax meih mbuo keix zaangc, nungx keix zaangc fei mienv waac. Hnangv yie mingh ndie douh zungv nungx keix zaangc fei mienv waac. O, jiex goiv huv, o, fu jiex gorx huv benx o dauh. O dauh si nongc nyei biauv, si mongc nyei biauv, si mongc nyei biauv, nienx zeiv hnaangx nyei ziangh hoc, nienx zeiv hnaangx nyei ziangh hoc, hnaangx nyei ziangh hoc. Bou jiex, bou jiex, goiv huv, goiv huv benx o dauh. Si mongc nyei biauv, si mongc nyei biauv. Nienx zeiv hnaangx nyei ziangh hoc, hnaangx nyei ziangh hoc. Bou jiex 就是发病、发过病、发过。Goiv huv benx 洁肤病，就是它是一种皮肤病。Bou jiex goiv huv benx o dauh 发过病的那头，si mongc, si mongc 的 biauv, nyei biauv, si mongc 的家。Nienx zeiv hnaangx, nienx zeiv hnaangx, 燕子饭。 Ziangh hoc 时候，吃饭的时候。年饭了吗？你年饭了吗？你年饭了没有？年就是一个方言，你年饭吗？你年饭吗？那是 nienx zeiv hnaangx nyei ziangh hoc. Bou jiex goiv huv benx o dauh si mongc nyei biauv, nienx zeiv hnaangx nyei ziangh hoc. 他们就来到了西蒙的家，吃饭的时候。 Iu Mienh 分散几个国家，也要托付我们 Iu Mienh 努力向上，时不待我。祝愿 Iu Mienh 学业有成恩，走向文明进步，永享幸福平安。 Haaix lai 浓浓包海， haaix lai 不免平安。